samma samputtassa ne mo tassa bhikkhave tao arahato tao samma samputtassa ne mo tassa bhikkhave tao arahato tao samma samputtassa namatthau ratanatya savanti mi som leuk hat tha pranom bong kum khorup romlek nek dol kun preah domien bon phakavon arahanta mani samma samputcha brahma kru prom teng kun pratha nang kun prasang doy sikrei khorup da sangkhaet baep khlai itao parang thamate sanang te se sami ដល់ទីពិបត្តិនមស្ការនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌មកសម្ដែងចែកជូនជាទីសណ្ដាប់ដល់ញាតិសណ្ដានឥឡូវដល់ពេលត្រូវសម្ដែងព្រះធម៌ហើយដល់អញ្ចឹងដឹងសម្ដែងថាម៉េចម៉ោងគេឲ្យមកស្លោបើគេកំងប្រាប់ថាមជូដាក់មជូឆាដាក់ឆាកាលពីប្រពុតព្រះអង្គសម្ដែងពធទេសនាប្រមាលមើលនិស័យដឹងថាយាយនេះចូលចិត្តធរនេះលោកតានោះចូលចិត្តធរនោះដាក់ទៅចំតាមបំណងតាមចំណងចំណូលចិត្តហើយដល់តាអាត្មានឹងអត់ចេះមើលនិស័យអត់ចេះប្រមាលមើលអីមិនដឹងថាយាយចូលចិត្តអីគេដាក់ទៅចូលចិត្តអ្នកខ្លះចូលចិត្តមជូអ្នកខ្លះចូលចិត្តឆាចូលចិត្តស្ងោឥឡូវដាក់ថាម៉េចឲ្យត្រូវទាំងអស់គេថាផ្គប់បានទេបើអញ្ចឹងមិនដឹងសម្ដែងថាម៉េចទេមានតែសម្ដែងតាមប្រវត្តិបុណ្យហ្មងទៅបើលើកយកធម៌ដតីនៃផ្សេងមកទៅយាយតាដែលចូលចិត្តជ្រៅក្នុងធម៌អាគាត់ចូលចិត្តអាហើយតែអ្នកដែលគ្នាមិនសូវដឹងពីប្រវត្តិប្រភពនៃការធ្វើបុណ្យហ្នឹងគាត់ថាចង់ដឹងពីគេរឿងធ្វើបុណ្យ7ថ្ងៃនឹងធ្វើធ្វើអីអាម៉េចបានជាធ្វើរួចវាបានលទ្ធផលអាម៉េចនិយាយតាមមួយចំនួនកូនចៅក្មេងចំនួនក្រោយមួយចំនួនចង់ដឹងបាទឥឡូវនិយាយពីប្រភពប្រវត្តិបុណ្យនេះដាក់ថាបុណ្យស្ទាខេណានុពទានគម្រប់7ថ្ងៃហើយចង់កាលពី5 6ថ្ងៃមិនក៏មិនធ្វើហើយមិនក៏មិនចាំពលឹះទៅដល់9ថ្ងៃ10ថ្ងៃតម្រងទៅមិនក៏ធ្វើ7ថ្ងៃអញ្ចឹងវាមានអាចកំបាំងឬមានហេតុភេទអីបានជាវាមានបុណ្យ7ថ្ងៃនៅក្នុងស្រុកខ្មែរប្រភពប្រវត្តិនៃការធ្វើបុណ្យ7ថ្ងៃតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវមកក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងមានឈ្មោះ3កន្លងហើយញោមទី1គេឲ្យឈ្មោះថាដែនដីសវណ្ណភូមិដែនដីកម្ពុជាយើងនឹងគឺសវណ្ណភូមិកលែងកើតមាសកលែងកើតប្រាក់ឲ្យវាសមនឹងពាក្យថាកម្ពុជាកម្ពុគេប្រែថាមាសជានឹងគេប្រែថាកលែងកើតបាលីអានថាកម្ពុអញ្ចឹងឯងនឹងអានតាមបាលីដែលប្រែមកថាកលែងកើតមាសឈ្មោះទី2គេឲ្យឈ្មោះថាតំបន់ហ្នឹងគឺឥណ្ឌូចិនឈ្មោះថាតំបន់ឥណ្ឌូចិនមកពីកន្លែងហ្នឹងនៅចន្លោះប្រទេសឥណ្ឌានិងប្រទេសចិនឈ្មោះទី3គេហៅថាអាស៊ីអាគ្នេយ៍មកពីស្ថិតនៅក្នុងតំបន់ភូមិភាគអាស៊ីភាគអាគ្នេយ៍ដែលចូលក្នុងសមាជិកគេឲ្យឈ្មោះថាអេស៊ីអានអញ្ចឹងឈ្មោះ3កន្លងមកដែលជាតំបន់សំខាន់មួយសម្រាប់អ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវអ្នកខាងអឺរ៉ុបជាពិសេសពួកបារាំងជាដើមចូលចិត្តចោះមកស្រាវជ្រាវនៅកន្លែងហ្នឹងកន្លែងនេះគេឲ្យឈ្មោះថាមានវប្បធម៌ច្រើនបំផុតដូចជាមានវប្បធម៌ដើមមួយឈ្មោះថាវប្បធម៌អូស្ត្រូអាស៊ីគឺសាសនាជំនឿដើមពេលគេចោះមកស្រាវជ្រាវសិក្សានៅតំបន់ប្រទេសយើងនឹងគេឃើញមានវប្បធម៌ចម្រុះផ្លែកផ្លែកហើយមិនបាច់តែបុរាណទេសម្បីសម័យឥឡូវញាតិញោមដើរបន់នៅគ្រប់ខេត្តមើលទៅដឹងណាខេត្តនេះធ្វើអញ្ចេះស្រុកនោះធ្វើអញ្ចោះគ្រាន់តែត្រឹមស្រុកព្រៃឈរនិងស្រុកស្ទឹងត្រង់ហ្នឹងក៏ធ្វើអត់ដូចគ្នាផងអហើយខាងស្ទឹងត្រង់ហើយនឹងអូររាំងឪហ្នឹងក៏ខុសគ្នាបាត់ញោមមើលក៏ដែរអញ្ចឹងគ្រាន់តែទំនៀមទម្លាប់បុណ្យនឹងខុសគ្នាឲ្យចូលបើទូទាំងប្រទេសមានវប្បធម៌រៀងខ្លួនខ្លះពុទ្ធសាសនាខ្លះប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ខ្លះព្រហ្មញ្ញសាសនាខ្លះចូលចម្រុះអញ្ចឹងបានយើងនិយាយពីបុណ្យ7ថ្ងៃនេះសិក្សាទៅឃើញមាន3ប្រភពញោម3ប្រភព
ប្រភពទី1គឺខ្លាយមកពីព្រហ្មញ្ញសាសនាទេប្រភពទី2គឺជំនឿដើមប្រភពទី3គឺពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងញោមចាំមើលតើការសិក្សាទាំងបីប្រភពនឹងវាមានអត្ថន័យតាក់ទងយ៉ាងណាទី1និយាយពីសាសនាវប្បធម៌វប្បធម៌អូស្ត្រូអាស៊ី អូស្ត្រូអាស៊ីមានន័យថាជំនឿដើមមនុស្សយើងពីជំនាន់មិនទាន់មានព្រហ្មញ្ញសាសនាមិនទាន់មានពុទ្ធសាសនាក៏យើងមានជំនឿដែរជឿទៅលើអរុកអរិយនតាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីម្ចាស់ព្រៃព្រឹក្សាហើយដល់គេជឿអញ្ចឹងទៅគេថាមនុស្សដែលស្លាប់ទៅនឹងអត់ទាន់ដឹងខ្លួនទេតោះថ្ងៃទី7បានដឹងតែខ្លួនស្លាប់ណែគេថាអញ្ចឹង គេថាមនុស្សស្លាប់នឹងគេថាព្រលឹងមនុស្សដែលស្លាប់ទៅនឹងអត់ដឹងខ្លួនឯងទេស្រាប់តែថ្ងៃទី7មកដល់ផ្ទះទៅឃើញកូនហៅកូនទៅគេមិនលឺឃើញរបស់ខ្លួនឯងចាប់យកទៅចាប់យកម្បានញេជាមួយគេគេស្ដាប់ម្បានបានដឹងតែខ្លួនឯងស្លាប់ហើយអញ្ចឹងយំសោកស្ដាយអាឡោះអាឡៃទីកន្លែងទៅតជាតិកំណើតថ្មីទៀតគេហៅថាខ្មោចមកលាភពអញ្ចឹងគេថាតរថ្ងៃទី7បានដឹងខ្លួន ລາວຕໍ່ດໍຕໍ່ມີປຽກຈາສຕົມມາຈຳນວນຖ້າឲ្យຄເມງຄ້າໄດ້ວຽມດາດັງຄົນແມ່ດັງຄົນອື້គេດໍລະງ່າຍນາຫມູ່ວຽພຍາອັດລັກគេຖ້າງັ້ນນີ້ເຕັມດັງຄົນເມືອຕາຄໝົາຈປັນງ່າຍຖ້າឲ្យກົ້ນគេນະຍົມນະອັນຈັ່ງມາປີគេມີຈຳນວນນັ້ນດໍຈັ່ງສາສະໜາຈຳນວນນໍມັນຕອນມີພຸດທະສາສະໜາຍັງນໍគេເຈ້ຮຽບສໍາແນນໄດ້ດໍລະថ្ងៃທີ 7 គេນ້ອມគ្នារៀបສໍາແນນឲ្យກົ້ນຈ້າງໃນຮູ້ນັ້ນគេຖ້າແມ່ឪນັ້ນມາຕຕួលຍໍទៅຕະຕາຍຈິດກຳນາດໄທຕິດ អញ្ចឹងក៏មានមួយបែបអញ្ចឹងទៅនេះសាសនាជំនឿដើមវាមានមុនពុទ្ធសាសនាទៀតនោះអានឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងបំពេលថ្ងៃដែរព្រហ្មញ្ញសាសនាផ្សាយចូលមកតាមអ្នកជំនួញដែលម៉ារ៉ូស៊ីតាមសំពៅមកពីឥណ្ឌាមកពីម៉ាឡាយូមកពីតំបន់នេប៉ាល់អីចឹងពីជំនាន់នោះវាមិនទាន់មានកប៉ាល់ទឹកមិនទាន់មានម៉ាស៊ីនទេឲ្យតែខ្យល់ធ្លាក់ពីស្រុកគេនឹងមកគេប្រឡែងសំពៅមកហ៎ មករស៊ីលក់ដូរអីចឹងទៅដល់លក់បានទៅដល់ខែខ្យល់ពីជើងយើងហ្នឹងទៅវិញគេប្រឡែងសំពើនឹងប្រឆាប់ទៅរកប្រទេសគេវិញទៅអាកាដែលឆ្លងទៅមកហ្នឹងយកសាសនាព្រហ្មញ្ញមកផ្សាយលើស្រុកខ្មែរស្រាប់តែយើងក៏ទទួលកាន់សាសនាព្រហ្មញ្ញទៅក៏វាជាប់មកញោមមើលមានគ្រប់ស្រុកគ្រប់ប្រទេសកលែងខ្លះមានវត្តដែលមានឈ្មោះថាអង្គឈ្មោះតាំងឈ្មោះរលាំងឈ្មោះបាដូចជាអង្គគ្រើលអង្គគ្រើអង្គតសោមអង្គមេត្រី ហើយដូចជាតាំងដូចជាតាំងកសាំងតាំងគោកតាំងអីចឹងទៅណាអាចជារលាំងកានរលាំងគ្រឿដូចជាបាដូចជាបាភ្នំដូចជាបាអីចឹងសពបែបយ៉ាងហ្នឹងទៅអីចឹងកលែងអស់នេះពីដើមសិតសឹងតែជាកលែងគោរពបូជាតាមបែបសាសនាព្រាហ្មណ៍ទេគេមានវត្តគេតម្កល់លឹងអីសូរទៀតណាញោមណាហើយខ្មែរយើងពីជំនាន់កាន់ព្រហ្មញ្ញសាសនាឬព្រាហ្មណ៍សាសនាហ្នឹងគេធ្វើប្រាសាទ មានប្រាសាទនឹងគឺជាកន្លែងចែកដីហើយកន្លែងសម្រាប់គោរពបូជាតាមបែបអ្នកកាន់សាសនាព្រាហ្មណ៍គេធ្វើថ្វាយអាទិទេពហើយគេមានវិជាការដែលត្រូវរៀនក្បួនសាមវេទក្បួនយុទ្ធវេទក្បួនអដ្ឋរវៈវេទកម្ពីឧបនិស័តដែលយើងចេះយកមកហ្នឹងដូចជាតាំងតែពីសុំទឹកសុំដីជាយភូមិរៀបពពុះសនៅការហៅអញ្ជើញអស់កលទ្ធិទេវរាជអាចារ្យអ្នកខាងក្រុងពលីក៏ចេះច្រើនណាស់ខាងលទ្ធិទេវរាជ រៀបចំចេះអានេះរៀបប្រភពចេះអានេះរៀបចេះថ្ងៃនេះទាំងហើមរស់នៅប៉ណ្ណេះកំឡុងថ្ងៃមានប៉ណ្ណេះដាក់ពេលទៅឯណេះដាក់ទៅនោះហើយដល់តែខាងពីជ័យសង្គ្រាមគេរៀនចេះតាំងពីកាប់មិនមុតដុតមិនឆេះឯណាបាញ់ភៀកហោះហើរដូរចំនួនមេតបយើងដែលធ្លាប់លឺចំនួនពូកបោអាចារ្យស្វាកលាហោមគង់អីជាដើមនោះដេជោដំដិនអីនោះអញ្ចឹង វាសិតតែមានជាប់ពីចំណេះវិជាមកពីសាសនាព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងគេហៅថាកម្ពីយុទ្ធវេទហើយដល់កម្ពីក្បួនហោរាក្បួនទួសក្បួនទីចេះមើលថ្ងៃលិចថ្ងៃដែតដេញខែដេញឆ្នាំចេះទួសចេះទីមកហើយដល់សពថ្ងៃយើងនៅចេះអាវិធីនឹងបន្តិចម្នាក់បន្តិចម្នាក់ចែកគ្នាមកដេញវេលាកាឲ្យព្រាតពេញទៅភូមិហ្នឹងដល់តែដេញចោះដេញឡើងវេលាល្អថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យបងអស់គ្នាហ្នឹងមិនដឹងយ៉ាងម៉េចទេ ដល់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទវាចេះឆ្លងទៅឆ្លងមកកាន់ចឹងទៅវានៅមានកន្លែងខ្លះរៀបមានបាយសីមានបាក់ឆាមានអីសពយ៉ាងណែវាមានលទ្ធិមួយទៀតគេហៅថាលទ្ធិប្រលឹងអានឹងក្នុងព្រហ្មញ្ញសាសនា
Lạc thị bà lăng kê tha mà nụ mà nẹ dương nâng miên bà lăng bà mán bà buôn tần đọc bà lăng á. Mà nụ dương mà nẹ nâng miên bà lăng bà buôn tần đọc. À thầm mà nơi bị khám ếch đai lư đai dây dây cót ai ta cót phá nhẹ ấy. Còn chào phá nhẹ cả nhàng dùm chẳng cót luôn ơi bà lăng bà bay bà buôn tần đọc ấy châu lại sọc cụp mà quên mà. Chẳng cót đăng ta bà lăng đó là bà bay bà buôn tần đọc á. Ai tập nhẹ cái nhang ấy phần lần phần bay phần buôn lần đó bay châu mà bên nhà sập khổp mà thà chè đó là sắc xa bị cái pi prim tới cái thà kim miên phần lần đọc phần buôn không luôn mà nụ mà nè à phần lần nó cũng chờ anh mà lấy đây tắc phương cho phần lần đây môi phần lần tắc môi phần lần phương môi phần lần cho môi khơi thà buôn ạ đại chạp phần lần nào môi ọt ru hề đại tắc cho lên đọa tầng hám ọt ru hề ấy đặt tật tật của mình rúa đặt cầm đai lên miên bẩn lăng phướng của mình rúa ấy bây giờ đấy tật phướng cho à đây nó chậm này à ha sạch chia mình nó tự bắt là bò răng là bò à hai nó tới của mình rúa đây ấy chẳng cái tham mình rúa đây sao bẩn lăng buồn nó trôi trung ạ ấy cho ban ấy thưa phẩm buồn à phẩm buồn nó dây bị khan tam rúp bị tận nia sanh nha sang khan nó bình nhiên nó chỉ tua cái ao tua chỉ bẩn lăng mui mui từng ngó chẳng bột tới khơi bẩn lăng phẩm buồn này. Ở chỗ bà này thật đọc tiệt kênh dây bị tam thuyê sắp ta miên bà lân tăng ơ thuyê bà này thuyê ta chịa thuyê dì mọt thuyê mọt thuyê na có miên bà lân này dìm tam thuyê nông đai. Ở thuyê tăng ơ kì rộp ta khơi thuyê đọc bà lân miên đọc tiết bột sở rộp bùm buôn tăng đọc bà lân. Xâm đai mình bèn ao nhôm chưa thế nhôm ná khoan ao sẽ đáp bê sà sà kê tên là thị priêm mê bà nà chông đăng thật tẹo con bà ngay nâng đai ọt khi tha bà lăng tăng phùm buôn tần đọc nâng phây hai kháng chút ná ai ta bị nạp nhẹ cả nhàng tới kia hai ta phây luộc bà lăng mình này tha bà lăng nâng bị cập bộp khá ra hơi ai ta phây kháng chút bà lăng bắt khá mó ai chăng tới ta ta bị chú sọ mơm chia cái tháo luộc bà lăng á phây luộc bà lăng kế thư bôn chuột bà lăng nè miền tầm ra hai bà lăng chuột bà lăng thiệt đám bay ở bà lăng nâng châu lại sọp cụp mà quên ấy chia bị xe nẹ đa ơi chăng á đa tới sẹp tới giúp ngặt mà nè anh tới lưu cái đó bao prep rút proj mà phép kê đặc nhóm mình phần lưng chọn sọ ra hay miền này thật phần lưng nâng về nơi đó chọn sọ ai chết phó ta tay tần tích tiết phó bạc à nâng phần lưng về phòng cập bộ hồi ai ta kê phần nhé anh thích dây dây anh coi anh coi kìm chú rối tung nhu mọi phần lưng phó cơ tìl đó là phần tốc mên tên khó anh ta nè thốt cho krep vay dây dây nơi có bài nâng sợi khóa phần nhé khóa hãy đó là chẳng cái thả dây có phê cho chúng tôi phê lặng luộc bởi lân luộc ấy nâng bởi lân người rốt chanh khá kế hai bởi lân mà quên mà nông sư mên tên là cha bị đám phêl khi ta mà cha mà sốt thó mà đó còn hai bởi lân sẵn hai bởi lân mà mới khủ mươi chùm ngươi bị đám chẳng hai bởi lân ngó bởi lân cho cục mấy thế chia với mình nông chia bởi ta hai bởi lân mà cho mình cục ấy mà nông nông ọt chia đi tại ai còn cha sốt mình sốt thó là ngay ta dù ấy bởi lân tầng ngó nâng khăn ông mà giúp mà ngay cái tham miên nẹ ra xa bà lưng nâng buôn nẹ tiết nè miên nẹ ra xa bà lưng nâng mà choàn tiết nó nhóm á buôn nẹ tiết cái ao chứ mua thật bệnh prap bệnh prap mùi cái ao chứ mua thật bệnh pran mùi bệnh khôn mùi bệnh thiền mùi à bệnh prap nâng tăng bị bất tôi thằng ngày trong miên buôn nẹ tí diêm bà lưng bị bất tôi thằng ngày trong ấy đó là bệnh pran diêm bị thằng ngày trăng tôi là nghĩ đó là bệnh khôn diêm bị là nghĩ tôi là đà là triết đó là bệnh thiên bị đà là triết tôi là phư hỡi diêm thứ sáu cái thà chạm ao tầm năng màu dương ao là biết mấy tam là nhẹ yol sop tam là nhẹ nhẹ mốc nhẹ mót nhẹ phnet nhẹ đai nhẹ chương nâng phật nấu xanh xanh à nâng nè na mình chưa có mình chưa nè na chưa có chưa và thằng nam mình sầm đai nhau chưa thế phần đại việt chạm đập mờ cái thả mạch kê thả anh nè ra xa phần lân nâng việt đăng một ao tầm năng mà dưới tam thì nhẹ nhẹ từ bột nghe nhẹ một nhẹ mót ở dây ta còn lọt thôi tè xạ mờ tới còn khơi chót còn chưa từ mỏng còn thả nhẹ từ bột phần này về nâng miền rương ngay bởi nhẹ phần này sẽ đam miền liệp nâng liệp ấy thế ai ta nhẹ có đấy đâm coi anh nhầm à và nó bị nhẹ phải chuyên anh nhầm xong mày ta bông con mình chưa nhẹ ta bỏ phải chuyên mà bọn kia chăng sẽ bật tha còn chả nằm chăng tới vừa khai miền rương miền ấy đăng chả nằm tới vừa chia thay chả nằm tham miền rương men
vì miên rương quạt trong kịch đó là màu bon kê nhẹ thì bộ phần này chơi bớt anh mà nơi thì tận nơi khách miên rương cái chứ từ tia từ đó tia miên rương chưa chỉ môi ta mà cái kia nhau mò đây nóng bạn chúng ta còn được khơi mẹ anh bị cầm máu bên đấy nhẹ thì bộ phần này prap hỏi thả từ máu miên rương ấy là miên rương mẹ ngày khỏi màu bon kê mà xa tiệt nhẹ thì bộ phần này chơi tiếp bớt ô đằng khá buồn à. À ngày muốn là nhẹ thì bộ phần này chơi chẳng từ tia miên rương là người này bạch tử chạm sắp lột sốt muốn sắp lột tê sna háo chạm tử miền anh coi prai pro hộp pha hộp mà luôn kê sắp lột tê hay cho chanh tới bên này cho sắp bài trường bạc bà hào tình sao mà chết mà pay đô la nó khen cái can camera ta phía áo được si camera kê mà đó máu cái dơ phần hào ai thay vì kết tư rướng với mà chom rương ta đai lấy chè ấy có chè nằm hãy đó là lột tá con thạ nhóm mọt coi nó bởi tha và bồ mọt sẽ đâm khăn lơ prướt bởi mình dây về thua nóm chào dân nóm mà chú nó nghe này bánh nó bởi bồ mọt khổm khăn chú nó nhẹ prát bạch tí tăng là sai co tới đây nghe này em đang dùm rừng ấy bạc cài chứ đó là cái thật lọt trên nám cái thà chót đó hồi vô sọp tít nè khá riêng chanh tầm nà tầm nà miên tập nâu tít tiền tập con chanh tức cái chanh chanh lột phút lẹ sát mốc chanh tức thì lê con tạm phơi chân tức thầy miên bọc nâu chót à là bọc chẳng đang đăng bì na hồi à phê chẳng đăng bì na máu miên rương mấy công phép thì nhẹ nhẹ anh chấm cái thàn đang ấy nẹ ra xa phần lưng cái ao xảy nhà dương chè phải giác nẹ ra xa phần lưng thằng buồn nâng ạ nẹ pháp đo tập bê phần lưng nâng anh chẳng phê kì ruông đòi khlây phần lưng tôi phần lưng thông phần lưng tôi nâng phần lưng thông nơi đi rương hay phần lưng mà xung bạch bộ xe ai chớn ấy phần ấy về miên rương dương đó là chẳng tới bà lưng nâng cái chai chẳng cái tha à bà lưng tôi mà nụ nà prong xa lạp vì chẳng tới môn bà đá cho bạp khá tha bà mùi khai khá tha mà khai môn nó chẳng tới việc lại đàm toàn kia gồm đăng nấy vì chẳng tới môn bà đá miền này thật lục ta nà mùi chết xa lạp bà lưng tôi tới bà đá chẳng dương chê tầm miền cao phleng cao phlech bà phân hôn chẳng cho chẳng bàn chê nè khá đá thức kì khơi nhọt miền khá bà rưu gọt thức kì khơi nhận tử nụ kì khơi chùm lại chẳng cho hỏi chẳng á hãy khuôn dương những chuông cao phèng phèng xa mà ra đây vì phóng ọt xuống mà đông chơi ra chùm lại à nâng miền này thật phần lưng về tàu ọc là đó là ngày xa lạp phần lưng thông nâng về tàu hồi nâu ọ nâu nâu thôn phần lưng ấy tiết nâu phần lưng rì rong cho phần lưng đây phần lưng tức một toàn tàu ọ hả nâu cái thà nâu phần lưng một toàn tàu ọ đây ai cho phần lưng bà mà nè một toàn tàu nâng về màu ông ca cái thà ngày tì phần phần lưng bàn phần lưng nâng màu chẳng đó là nà nà sạp tới phần lưng đầu tây tới ôi này chạm mà phần lưng toàn tới thằng ngày thì phần phần bàn à phần lưng đầu tây nâng về tới chung cái này tới tạ tái chiết cầm nát cao cầm nát mùi tiết bộ phụng mánh cái chưa chẳng cái thà chẳng đó thằng ngày thì phần phần cái nôm cái này riêng sân nền sàn phim riêng tăng phía tê riêng tăng phía nà cắt sạch tạ đàm chê làn mà nà có miên đại như rốt khó phong sử phư phong làn phong à tê phong đập do tới ôi phần lưng nâng à phần lưng rồi nâng đạ cắt tạp đạ bàn lâu vịt spi tư tư chụp kia dù môi bà lân cha tạ tánh chịt cầm nát thầm mây mùi tiệt chẳng miền này thật đó ngay tì bầm bớ nè khăn sát nà bà mánh kì riêp sầm nèn đai ôi bà lân trong kào y nâng toàn tới nâng mà dô bán chì khăn ông bà mánh sát nà miền bón bầm bớ thằng ngày đai ố bì kì bì ế nhùm à lâu nghĩa mà đó bà bút bà sát nà dương vinh à chô bút bà sát nà dương kì cháu chư ở mạch đá miền bà lân bà man kì đai kế cập bông tử chư prôm manh sá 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 bà bút tử sá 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 châu màu bà bà khôn tập sá châu màu chứ lật thị chứ tù sá nạ nâng tăng tại bì bút tử sá rách bây rôi bàm buôn chân nằm mà lê dương tam sá la chả rắc vô canh nơi khăn Campuchia krau ơi đò thật cập bì bà trai bây đọ khá đây bà bút tử rúp khá đây châu màu mà bòn pram rôi học sắp chá bì mà bòn pram rôi chân nằm chiêng màu bàn miên bà trai bây đọ bàn miên bà bút thử rút cho một nông sọc khả mai bánh đã bị môn nâng để mà nụ một toàn miên bà trái bây đọc một toàn miên ấy gặp bông ở chưa xa xa nà bìm sẽ áp tất kịp sai bà bút thử xa xa nà ao chô mà đọc sọc dương ở dương đà miên xó kì chát lô bì ống chú mua sao nà thê nâng ổn tà rạ thê ở dô xa xa nà mọc sai khả nông đầm bón đem đây dù văn là phùm dương đòi tà lục máu màu tàm phá lợi tất nhô mới bị đám chlông bà tế lo bằng bất kì mò tam tật vì chạy đòn từ tiếp khả mai dương anh em mình mà nụ nó vừa còn khả mến từ liên tật xa mốt chê từ lông xa lạp ấy xa lạp nhật tư bà to khả nế kì tham miên chương co bây miên à rẻ tật
đó là tha miền à rẹt tắc chăng cái phây na cái rong chạm à rẹt tắc chập con khmer như loa là ngay ấy tìm cái bật bật thao đào lùm pen tụ cái hói bờ à rẹt tắc làng máu chập vi chạm sầm lấp cái mọi việc mà chập con khmer tiếc hết cái chết tìm chạm sẹp từng ngày nè lục pi on làng máu tam phơi cái nâu phơi này sập bơi nâng kim đai khơi lục nhiều mới hai cái này tầm hết liệt xuân là khôn có hôm hết bạc cái cao từng ngao nó cái sai nhà rẻ tất làng mau hơi vui nhà rẻ tất mau hơi vui làng tạm phơi cái bông tất máu kỳ bọt khnề cho sắt cái bật thay đai lồng pen trong rộp tới na rẻ tất chạp cho bao người này lục bò kê thả tham am bên nhà rẻ tất đi à tham am chi nè bua do sát na mập sai dây bạch chay bạch chay sầm ruồi kê từ mỏm ban để cho anh đại để tê kê sao được cái bật nó mình phải thôi vậy đó là chẳng lục chay từ luôn kê từ mỏm thì sẽ đạp vô vô đang thành nè bua thế bên nhà rẻ tất cái na nè bua ta hãy đòi chăng tới con dây này nôm thoi kê sẽ đáp thả tham ma mau nâng vô thoa mà chạy nhiệt nhôm nè đó là kê chỉ đẹp thả từ tua thoa nâng tới kịp đó bọc cả bắt bọc phần nông và thả đai lùm phênh tên lẹ cho cái lược tay giờ phép thoải luôn chiều ba sậu ba thì ca lón khá là co sang vật khá là phá kiên trình hàn khá là sẽ đáp tê sẽ nát chỉ đẹp thả là to khá là ai còn bùa tam chắp đám phá kiên đầy thua vật mà đông mùi mà đông phi dư dư riêng khá là hốt mà đòi dưỡng co sang anh này mà thần thật thì lại mà đòi vật phải cho vật cơ vật ấy anh em mà cực rực này tí nữa có việc cắt vật bênh sạc thầm anh chẳng thơ nâng rường nâng hồ bát chư phụt ở sạc nà hồ bà phút nâng xâm đánh thầm miên bà lân bà mang anh kê đai bọn bà bớt ngay thọ tê nó nhộm bóng ọt miên xâm đánh phì hướng bà lân tôi bà lân thông mới xâm đánh thầm phì chậu tê bà đệ xoăn thị cà sạp tà miên cát miên sạp bà miên sạp trời tà miên cát vật chia xa kì hai thà ecology à nâng viên miên tầm na nâng tập rất tư ruột là vớt ọt miên nơi xung nghiêm viên miên cho là na thằng ngọt xây của miên cho là na đấy có nè cho là na khá dương mưa khơi cho là na khá dương mưa mình khơi đôi chị đam chết đam bà man khai món tô với lâu thông dương ọt khơi viên lưu thế xếp tập việc của bà na này đó chẳng xây của miên ở dụ xây của miên tầm na ca đây xuất tầm miên tầm na ca từ mốc à miên tầm na ca nâng ấy cái hai ta chỉ vật à chỉ vật nâng ấy cái hai ta ca ruột nơi ra bác đã lên miên tầm na ca tiếp cứ miên tầm na pin thì đã nông lúc dưng đi ọt miên thì chẳng tế ra bác tầng ọt ta ca trâu ta lốt lốt xung ruộng thả lốt bằng ruộng mà thả giang canh chế sử mụ tì dạ tham mang sạp bèng tăng nì rô ta tham mang ra bác hỏi vay anh em mùi ta ca miên lạc nông lúc ra bác nụ trâu ta lốt rồi lê tử vinh chì thò mà đà nhôm thơ lọp thơ à tế chá à lông sloan con à lông cháu nhô mơ bị đám con thơm ai à tê thơm ai sẽ tả lấy cha ho hết đó là bị cha cam đô cảm cha nâm đô nầm cha đông cha túc đô túc cha tua đô tua đó là bị trục trùm khlán bỏ về cháu là tên nhà tê mùi tiết rụp riêng ca dưỡng con chăng đẹp hết bạc chướng to chừng bạc thơm anh to thơm anh bạc đây to đây dù dù bị cha trục trùm mê tên nữa bỏ về cháu là vô rụp mùi tiết ca slap cứ chìa ca đâu rụp thầm ấy còn ta việc toàn chê môn nâng slap tư mà nụ trâu cho lòng cắt à rõm bầy sần tì mùi cam tì bi cam đi mất tì bây cái tên đi mất chân dây ta chạm chùi mưa mà nụ chết slap cho lòng cắt à rõm bầy hãy bơm chạm mưa kế chạm mưa khôn dưỡng à rõm tì mùi cam dây thlop thưa ấy khá thlop bọn sọ chai ở mắt hiếp slap tức bào dài bụt nâng khả nào nâng cái tên lắc bao dài thật lọc chê chai ở mắt chê hai anh ấy biên miên chẳng ạ lọc ta nà thật lọc chân dù đô hạp kì đô là biết mắt chê nhai bê nê à hãy đàn nẹ khăn thơ là ô thật lọc sở bê thật lọc thay cũng tiên đáy mà sở bê hai cái cám mà tiên mà nhóm đó anh ấy ngả rong tì môi mà đó là khơi mà nông bà bê bà ba chê sở bê hẳn tích khá là chê khá đạp đầy khá chê khăn chê chê thiên bị đám âm đầy lưu chê đi đó tập là rom ti pi mau ai biết mau tăng phơi lo tăng áp lực này rom ti pi cam ni mất ở khơi nhung bơ tăng sờ này thợ thợ ai cao pin nơi miền cầm lang cao pin nơi ruột thợ vay kia là việc bạch thợ thợ ba mình mất khơi mong phơi sạp đại dương thợ thợ ba mình mất khơi nâng phơi đôi chỉ chân tất cả sô cả để cả đôi chỉ khô khi tất cả đại sai lư đôi bia mau pi ấy mau pi sạp đại con thợ thợ ba tăng phơi man nâng việc mà sai đại tự chi ai đó là chẳng nhu miệt bột thờ bò ra sạch chùm nay khang nẹ thơ là ô khơi khuôn anh tu sơ bong tu sơ bay tu trai dịp bò tư vọt khơi khuôn anh đã chừng hàn lô khơi khuôn anh dùa xa khơi khuôn anh cho sơ bè cho bà kênh về chẳng ạ nâng cam tì phí kì hai rong tì phí kì hai cam mà đi mất
ai à rong ti bay cả tệ ni mất cứ ni mất cả lái trang tư nè khla khơi chia cục chia chia bạc chia tẹ chia khno chia kiêng chia phương chia sai nè khla tiết khơi chia cả lái bị miên than khơi khó khăn như vậy chẳng bên này na khơi cục chia bạc tẹ khno kiêng nên cái thà đôi ta cầu bạc khnong chẳng việc chuyên trường mà kháng từ tàu thằng nào hơi ta cà na việc bật lên từ trường thằng đấy anh đang về tàu mà nó chưa miền này thật bật lên như thế đặt cho lên này bắt cứ từ cà cả lái nè nè na chưa bật rầm khang ba từ nửa ruộng từ trà đây nhom nát hiệp sập từ khơi chip lương nửa ruộng khơi chip cái vay cái đom cái chom cái thiệt khơi cái cặp cái sầm lạp anh đang tàu cả lại nâng cho vay tập lên chưa nghe nè cả đời nó người đây cho tập hơi bên này na khơi lõ khơi vót khơi nhà ram khơi bà chát đây bà thầy mà ha po thì bật khơi xuân cho ba khơi bà sa khơi bị miên pe đại cái đại cho tập cứ cái đội trường bên này chạy đại cho tập cái tất cả cả lại nâng anh đang nói kia hai thập đệ phần thị chất vì nhiên chọn khao anh chẳng biết là rộng bí đang nhóm ạ bán chứ mà nụ chất sắp cái chọn của bọt cái ai miền ca cái ai miền phí cái sâu thoa ai đang đam mê cả mai à rộng quá đang bay cho bên vùng bên vờ vờ ai thôi tầm nào tư thoại không châu la mà nị chạy đây cái câu nào bà cài dùng cái chạy chạy đánh cho đây thì cầm ai dùng mày ơi lưu ấy tập cái sâu thoa bên à ấy kì rò cà rò phì mà đạ ở con à, đàm bây ở dơ tờ bồ chia cho la mà đi chạy đấy bà này thả ở con chật nâng sầm tư tờ thàn xu vì miền rương tờ vọt xla trùi đôi chì kì đạ lửa đàm trùng nâng bị đàm nâng nhôm pro rò bò phì khô xong mà ổng bành sát hà sập pram chân à mai bành ọt phòm chụp đó là con à dụ chà mên tên tứ mình phòm chụp hãy lúc tôi luôn nhôm mà nhôm châu sao châu tiền kia đấy nhôm chụp tới nhôm nè lúc còn chơi tôi nói tôi sẽ anh kì lúc đau luôn à hãy lúc nâng chơi tàn nát nhôm tôi luôn nhôm mà nhôm ông kê thôi bạp kê thôi ấy đó là cha tới kì châu lò sao lò tiền nhôm anh châu sao kê ta nhôm thác con chơi tôi nghe nà tôi thử đánh lúc còn chơi sẽ anh kì đó tập bê quạt chư thương ngôn men tên miên ấy à sát để quạt thật thôi ba bà man tà đàm khí này sạch đại tà chị quạt phê yêu mong sạch ơi lô con chui phong lô con chui hãy lúc khơi nhôm bà bê bà ba men tên ấy ai kì sạch mà đòi vót ai lúc nên chui đào rô cà phí tiên thu nên rô bàn nó hết mà đầy nhôm sạp bè thoa anh cung bà phút bà thoa bà xong cho làm này chả đấy nè nhôm ná hãy nhôm thoa anh cung hết mình đàn mà sạch đập lục tìm hình đàn từ bồn đàn từ tiên miên chè nẹ mùi nà mà mặt ọt chè đó là mình chơi hàng ngược thôi anh cũng có ngược mà rồi à bởi chẳng đã lỡ đàm trung thế nôm nhôm anh sẽ mẹ anh sẽ phía hành chăng là mong đó đã lỡ đàm trung áo mà bản năng sẽ phía nhôm sẽ phía thôi anh cũng cho làm đi chết đây rồi sổ thoa xâm cắt chẳng nhôm ai chăm sâu ta mà thơm à lúc chơi ta tha mà mát ai ơi nâng tha tạm ấy lúc nên nó có bông cho bọt ấy là hông chung bình nâng có bông mơ sạp tay quạt nghĩa tôi phép lúc nên thôi lúc mà chắc chiều tranh lúc mà chắc mía tổ kriêm mau cho nó lúc mà chắc miền này thật sợi sạt màu tràn nào lục chỉ tranh khạch ba từ thằng bát hơi lục mềm khơi theo tất bị khâu chỉ câu nâng nhầm tới quạt đánh cho sập bên nâng việc cắt chỉ ngon kỳ xùa hạt ấy ban chỉ quạt thay lục mà cha chỉ tranh miền tổ kriêm màu tràn hay hạt ấy ban chỉ lục cả nhầm lục ban bỏ sợi práp pin ưu tê và đa màu vàng tràn màu hai hòm quạt từ làng than xùa hơi đó là tê và đa màu sắt từ sợi sạt đào chân tứ khai tà lô bán còn ao lô chia chân nâng hồi lô con nâng là nhấm mau bị trệ o tha chọn cào và rom chọn cào rồi bỏ ấy bàn than xu hơi chân bàn là nhấm nâng ngó vẽ pon đường rừng tiêu đà sợi xá là tham ăn ngày nắng miền cà cha bà rom phai tết sầm đài thò nắng tầm chiên đọp chín năm hồi đá phần là tầm ngày nay thấy cha bà rom trong tha ruộng bon ni môi khơi ta ta tập pi bay nẹt để sốt tờ dây phần là ruộng bon đấy ta tràn những dây thịt cái sơ bồm này từ phía trán lan hai cái thân cái nốt hai cái thân mà cái nốt dây thằng này thằng ngó à lâu tần tích sai vậy từ hăng pin cái nốt hơi sắt từ dây ta từ pi bay nè mà bon ấy bon đấy ta chở nè chẳng phải giờ ta sống năng mình nuôi miên sao chở bạn là dụ về bút thợ bò là sắt từng lại ở riêng đi về chỉ riêng à róm cho chụp tẹt chẳng ai bán chỉ miên tùm lóp bên na đại dương mà nu riệp sạp ấy cái đạ sạp trui lửa đàm trung
dựng đạ toàn toán sạp hỏi còn nơi thì do mà đạ đai đam bay thảo nè sạp nâng gió từ thoại anh cung cho làm đi chạy đây đó là rong dương của phong miên chết chong tới nước tới than xua tầm mong vì phố và phút xâm đai tài chê tà na hăng phì cử vi bò nhang và tìa mịt mà nêu phì khâu chẳng lại tà tha cốt phô thạ bôn bác à say nơi lơ chê tà na à lấy nhôm chàm mơ chê tà na về đặc nòm mên ọt và phút tha chất tên nơi chê tên lô cao lô tầng mũ trời chất chì nè đặc nòm niêng mà nè nô nhẹ bà lâm lăng mình toàn lục mục phong khơi nhà nông về chênh phá ca ơ nông phá ca xa án á cách cho tôi thua anh cung và thiết vóng cái đạn nơi các bài tù là các bài tiền niêng cách đào tôi mình toàn đào phóng tất đào chôm bì mục cô về ca con chay về nắng cô về khơi nhìn nắng tù mà chô bạ chạy kè tù mà chô lên nắng sạp liềm hay niêng nắng dò phá ca nắng tư đào tất tôi thua anh cung chô la mình đi chạy đây tôi thua anh cung và chạy đây tâm con và thiết vóng nói sẽ ta sạp rút từ cá để than xua nó ngon tì và đạp bên nhà than xua cái ngon ta cho niêng ấy có sát mà lấy bò lương lương sát mà lấy niêng thử bọn ấy có sát mà lấy niêng nâng thầm chắc sao bị khám mạc cái thử bọn cá nông mà tôm nâng đó là tôi xua chỉ trích đánh men tên lẹ mình chất phép kê tới thần niêng ơi nhóm thử cá nông mà tôm cách như tôi thoại cùng cái lành cái đã chết đây tầm co thiết bóng và nằm toàn đo phóng khó là cô bị chôn sạp tới bán tất cả than xua nâng á chà nó nhung cái đấy nó ngà rộm mình tự môn về chẳng hồi mình đã bằng năng cái này dây chàng điên chết sạp ơi bà phút nước thay dây nâng mình dù bà mà này sạp ơi bà ông tự bảo dây nâng thử mất ơi dây nâng thay anh cung bàn đà mình tích máu vô bà phút bà thoa bà xong chì tì bấng bàn thàn xùa đòi chẳng dây nâng mến thay anh cung bàn vô dây tì bấng dây nâng sạp tới bàn thàn xùa mến bạch tâm nụ cha tê khám mênh có đói mênh thả tê lục tê nâng ao tê cha sạp với anh khám mênh ọt thử rương thế ọt thế thử gà tương ọt nâng phụ khám mênh có chê sạp đấy bơm chứa bơm mình chứa tê xua nè có bệnh còn là khám mênh sạp nâng nâng ôm sơ đấy chẳng khám mênh có chê sạp cha có chê sạp chẳng to là dưỡng không bà giác bà giá nhà rương xong bôn đấy khá anh lô việc sạp tới đào xa dừng toàn bàn thử bôn bị phù hạ bôn nâng vì chạy đàm tuân xâm rạp ở cạp bà chì mà nụ miên trọp xâm bát miên rụp cháu miên bà nhà ở đây dừng bàn thử rồi hói dừng sạp tới dừng ọt phấy dừng ai cạp mà vinh tiết bàn chì mà nụ tiếp đài tiết ở đây dừng ọt toàn bàn thử bôn vô hói tử bù tâm nâng bà màn liên chân nam bàn ạt mà đòn tiết tế nhóm đó thì thấy nó chưa ấy nó ruột phát ấy sao mai lâu vừa chia xa khi tầm nơi tới tầm mình chưa rương bọn nâng viêm ban mà ạ sao mai tầm nơi bên kia nâng thế nẹ đại kỳ mà toàn sao mai tầm nơi nó cứ nẹ đại kỳ chưa bọn nâng á ở đây là chẳng ai dương ban chưa bọn à kê tầm nơi bọn ai này chè không nó ruột ở nó rồi với nhó chẳng tại dương mình ban thơ tế sao mai kê tầm nơi dương này chè không nó ruột ai ai chẳng bàn làng mà toàn sao mai tầm nơi nó à sao bọn ai không thơ chẳng dây bị rương khám anh chẳng hai mặt con đơn ly con là tân là bọc cả priêm à tên là bọc cả priêm nhôm thọp score lấy prai mà tham mà nuông đại lao tiền bị đam sao bị môn mà priêm nâng đại lao tiền sao cái hào thả tên là bọc cả priêm miền cồn môi ấy miền thọp sầm bát chán quạt ri miền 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 cồn đồn mà đom quạt tham bị cho ngay cồn nâng pẹ tại chùa chiên ở kia thuế khai cái do thay chnul chẳng bà chứ do mà vay khôn ai do mù thlom cho rốn đặc sai cồn pẹ khi miền các bạch khi miền các bầu ấy ấy đó là con pẹ à bà tao không miên các bạch miên các bầu nâng kì hào thần nẹ miên con đô rửa linh bà lấy thầm mắt là con đô ly hào chăng thầy ngày mỗi con pro nâng chư thông ngôn men tên đã lợp tia tới dây ta chê ta làng tầm mơn đó là cái láng khlạch vô vô cái tới khôn khôn trọc thầm mặt anh vô vô cái xong cái xây ó ấy mà giáng bà bạn kì làng mò nâng anh việc chơi tự tu là tất cả đau tất cả chịa đôi khám ai dương thật tất cả đau tất cả chịa mà lưu xa la bà rây nâng á chẳng lược con vô mặt đã à hào năng kháng khai à về rong đa kháng khai tiết hả nè nà mưa lấy mưa ta nà xô xô tốc ấy xua ta có mấy cái khôn trọc xâm bát phong có mấy ô ấy tui đã con nó kẻ tiết xe ta con chư thương ngôn mên tên chết sạp nó khôn áo bộ cái nhóm cả toàn sạc xa nà bà bụt kê đáy nì ở toàn bàn tự thuê bôn ở toàn bàn tự sạp thô ở toàn bàn tự thuê anh cùng phong à lấy đo ngay khi sạp tự bình ta hơi vừa vô ở bàn thờ bọn cát mà toàn kê đem mấy cô bốc mình phóng nôm ở khi nhóm tự thua anh cung bè xa hình chân ý khu mình đi còn ba chê nực hơn chân à hiệp sạp tên nực hơn đặc cát mà toàn xa xa kê đá nâng ở bàn thờ bọn ở dường nâng mình dù bà má nó nhóm bị bọn phé mối chiêng đó hơi nơi dần tách tiết nó chê ta ô tao tao chồng khỏi lên miền xa xa thế phong nó à lấy toàn dường cát toàn xa hoa rồi hả ôi đó tay chân chiếp tới đó phóng phóng phá chân rất mau tầm mòn mà đó khơi nhạc đôi chìa bọn cho nâng mục tia ấy nâng chọn thua anh cung bọn bà nâng ngươi mình rùi bọn ơi khi nhóm bọn thua anh cung rùi thế ngươi mình rùi xong thua anh cung tam phá lời chất
còn là bên này đại cho bắt từ cắt trong than xua từ mà đong à bốc anh này cái thứ bon ai con cho con từ bôi chi hai bàn dùng sau đại rồi miền con từ môi miệng bên mà còn nói chậm mình rúa à lại đi pe à lại con slap viết mình o chết từ dùng ao tạc chung lại cái bôi chi sập con dùng ao phải ro từ ngay dùng môi dùng nào từ năng vậy thì con từ cắt chỉ tê và đa nó tê và bớt nó mượn bị lơ màu ngò poi bốc anh thọp sầm bắt tham mình thưa bọn này anh nhau cho chạy vì khôn quát có mình hiện chạy lời nâng quát rì tham chăng tiết tích tiết quát slap cháu là trọp nâng tiết á ớt đăng khôn á cất thơ bọn thư tiên này sao chăng miên là tay chui bì dô là ơn tay sân ơn nâng tay ta mà dùng rõ ngay ngay nè cầu nâng cho màu bì tê bà bọt nâng phê cả lá thưa cầu khô mê mối mong có yên tâm thì nâng dùng đài dùng mặt hàng này dùng dùng nghe mưa mộc nè dùng thà anh nhớ mà dùng sợi câu anh slap cho ai nếu miền riêng ấy cũng mà dùng thì năng đai anh đang thắc nhóm dùng trong bàn bè hạt tịch mà kháng bè chăn mà kháng dùng mà thưa con à tê đó là vì dùng bàn năng á bàn trong che thì dùng năng á để cái thạch cuốn dùng bạch na là bỏ đại kim trong bàn bạch na đôi nhà ai chẳng miền mà đôi cuốn đi anh na thì dùng bàn bè hạt tịch bè chăn bạch na là bỏ đại kim có bảy bàn trong miền đôi cuốn không ai đứng về chạp thân ạ ô ô là bỏ khi nhóm mưa khơi nhau ta lăng và năng hơi khi nhóm chọn bán tha khi nhóm chút ở chỗ lúc nó còn xa lập bắt cái bầu chiên nó xa lập phải hành chung mưa con mình khơi phong mà dùng đàn ổ mưa bị nạ chút chiên đó là tha chẳng đếp nhạc luôn bớt ơ hì biết đứa chán xua nóm cho anh mà bị nạ đây bán dây tới thật khi nhóm nâng ấy chỉ con nâng khi nhóm nâng ai con nâng ấy khi nhóm bàn tự cắt nóng than xua hí than xua mấy anh lưu cái tha cái tự cắt than xua đời xa cái thua bốn rồi anh đã khơi thua bốn phong mấy tự than xua hả à, khi nhóm thua đó thua pin cao khi nhóm riêng sạp tự khi nhóm vô quân và bột và thoa và xong chỉ tì băng bọn bọc khi nhóm chui ấy thì quá nó riêng sạp tự nực khơi quân và bột và thoa và xong bàn và năng phong anh dây thầm này thầm nào khi mà chọp rương tới cổ liêng như từ vinh tới tên là bọc bạc phim đêm toàn hoa chết để giờ được xù bè thân phù đi mèn nhé nó đào chỗ từ vót từ thay anh cùng bọn bỏ bật bọn đôi chùm đàn mà nuôi dương đào thua bọn ấy phong khó nà riêng sạp tên nực khơi quân và bột và thoa và xong ta bàn ra cả tham xua mèn thế bọn bọn thầy dĩ à tên là bọn bạc cả phim kế nà anh khơi phá toàn hơi thay ấy mấy cơ mà chăm xua là thay con thơ ấy tiết ơ bọn này năng sao bọn đang đây ô bởi chăng mình là bọn ta đang mến ấy chẳng ơ bởi chăng mình là bọn mình nhìn tập mến này nơi năng sao đang thay kì chụp kìa nó đây bán mà tâm phía nhạc luôn chưa thả bóng bàn trả đằng này này hãy có chưa bị bê nó màu chẳng nhôm ná nên lược láng trong dây bị ả rõm bị chọp chùm bẹ trong cao ý nê đẹp bộ đất xa xa dưỡng chạp ả rõm rương chọp chùm bẹ nâng ní chọp khang lọ bắt nằm miền nhạc là chọp khang ạc rõ vì vô cầm nát bi tìm mũi ở dưỡng cao chìa xăm và bê xây đèl và đỏ xoan cho lọ phúc mũi tiết cao chìa ba dây cơ tệ tầm hồng rừng à rom chọp chụp bẹ chẳng là tham à nực hình thì tiền rừng môi chun nhiệt nhôm, phần à bởi nhôm đào pe đào bờ lia ấy mình tham mình ăn mình nào cả hai to tiết sinh nhau đầy phong á, như đời khai tháp bơ mình chọn sẽ đáp tiết sinh nhau phe phong á, vợ bố cái thai anh bà nào các bà mê crong che tơ tơ lịch mưa dây dây này quạt phải nhập, ai che rừng nắng có đầy và bốn pì nè nắng kia sờ lạnh khnề, đang sờ lạnh là biết mạch đá đang tham ăn đá đang này, có không sờ phơi thà sờ lạnh khnề na. Đó tập bê dù dù tới phần đây từ rô xì bát bát tập bôn nâng vì ọp sóc với tên lùi xà lạnh phá ôn thay luôn anh hồi xà lạnh tới mên tên là mỏng kì riêng chương cá màu vĩnh kì xâm lập phần đây đàm chào đó tập phần đây nó vì ọt đang rương ấy xó đang phần bôn anh xà lạnh anh nàng tà lọp màu vĩnh phần bôn nâng rẹ tẹ nó âm từ ngụt tật xa hồi tờ giờ bài dì môi phần bôn á à lại tà ôn tư xa tật thà chóng các bạn à tất năng ba mà lừa khôn chẳng tới sờ bài pe sẽ áp tắc khoai môi loan khắp bị lừa cả co thì lại các bạn phải chịu tật anh ấy khi đôi phun nên nóng chảm ở dưới ngọn đằng rướng sập bàn tới quạt nè sập nâng là sập rướng ấy phong đằng tới sập lan một phun nên toàn o à hiệp sập tới chết sập lan nâng bị chuột ngõ thôi rồi quạt nâng ấy mà cá chụp bùa tắc cái nơi lừa tiền nâng sập lan một phun nâng na ao từ niêng coi từ nát tầm lẹ khôn ở chom bơm bàn ấy của bàn pa sạch cái mần tí đẻ chứ là ta lẽ ai chôm tới kì sẽ nhau nhau tới thì xong xảy tích phát đây anh thêm nắng à phát đây nắng à phát đây coi lưu chẳng cặp à bùa ta cài nâng ngọp tử à bùa ta cài nâng vì ngọp tới vì nơi ta sẽ lan nhiên nâng tiết vì cá chìa con cái nơi khó một tiền nâng con cái nâng sẽ lan nà niên nâng tơ ná tơ tàm nâng tơ ná tơ tàm nè sắp có chơi thật là bư mọt thế niên nâng xong xảy ta phát đây mà cá chìa cài đi phở đá tơ tàm niên nâng xảy phát đây chìa muốn nâng ạ
những lý chất tích đây anh mẹn tử đó chân tử dây phép áp đây khỏi cáp chai nâng ngó tiết tử ngó tạch chai tử à rụp riêng cai vì ngó cổ phân tử vì nơi tua nơi xa lây nơi xa tua bôn nâng bạp rồi bỏ chai nâng vì to cao chưa bình nhiên thầm mây mùi tiết à bình nhiên thầm mây mùi tiết nâng vì tử rô cả lai anh cao tiết à cả lai anh cao mà nụ đại cao lang bán và có đại ông bay riêng kẹ xa nạ bát ở tổ xa nạ bát riêng kẹ xa nạ bát miên bà chôm riêng phết bọc phết xa nạ bát xa nạ bát cả lại mà nụ miên chiêm miên đất đâu miên khó miên cả lại ai gặp nạ sát bàn à nâng cao bán chỉ đồm sạch to là miên ong môi tiết vì nhiên rồi bác sát nà môi mà chô bàn đồm sạch nâng ruộng miên cho là nà miên vì nhiên nhưng à sát cô nâng tiền nâng cao bán chỉ đồm sạch nâng nông phù hơi xe tờ vì nhiên chạy nâng đại tờ chô nông đồm sạch nông phù cô nâng chánh chỉ còn cô nâng nâng bán cho con cô mà đón đó là con cô nâng cát lãng đa tam niên nâng thiệt với nơi cho bà rộng xa lãnh đa tam niên nâng tam tam kỳ nạ sọc kia chân là bư mọt thà thiệt ơi nhưng này bán phá đầy cô với nhưng này phá đầy cô tên nào phá đầy tam khăn á mà phá đầy trong khỏi phá đầy khỏi cáp cô nâng ngọt tiệt tử đó là ngọt cô nâng tới vì nửa xa tua bọn bạp rồi bọc cô nâng đại tao tao tử ná vì à xây rô rụp riêng cài chôn toàn bán dừng dây nghe đạp thành chê à tua bọn ba vì tay tay chi vì nhiên thầm mây mỗi vì nhiên nâng thầy à xoay rút bầm toàn miền rút xếp tay giúp nâng á niêng bà bôn khá luôn ánh miền co đó là vì miền co vì khó nà chị đông xa tê ai vì nhiên nâng vì thầy tẹp bôn thầy nâng vì nhiên phát nà mùi để vì cát vì tua bọn ba nà mó vì phát đó chi vì nhiên mà áo khá nông gặp nà thầm mây à vì nhiên nâng vì chanh vì cô nâng á bọn ba bà bò cô nâng vì nhiên cha vì xa lắp bọn ba vì cát chi vì nhiên thầm mây mỗi mà xoay rút bầm nuôi mà đông รู้ปปนโคลนไอ้โจพลอยในขนมเตยนึงอะไรก็บ้านจิตรุขนมเตยใหญ่ครบใครประสบมาโยมดังจิตต่างอ๋อแม่บาดจำปะอดบาดปะเต้ปะใส่ปะใส่ต่างหลอดจิตตาหนัดไปโยต่างจำประจกตะดอกโก้ประจกไอ้ตัวละทุ่มแม่มามันใช่ไอ้แม่ปะไอ้จิตตาลวงซัวใจไอ้เบี้ยแม่อ๋อเก๋กินเอาอยู่มวยแม่เอาอยู่มวยเอาใจไอ้ไม่ก็แม่ปะใช่แต่ยม bạn chào nâng dây pra bà rương mai nâng cặp ngọp bà man chít màu ơi tăng bị cọt chú cô chú ca chú ấy ấy đau sang ngọp chân mà bạn đang tham mau bây giờ rõm bà chọp dùm bẹo bây mình đăng dương với ạ bà chìa chân á à lâu nâng xếp tất đăng chít chút bà hai xung vệch nức khôn nông khuôn ta nâng nức chân xung vệch áo vọt ta xong xa nó vô vô lần chân bạn bà bốt xâm đánh thầm mà nụ dương tầng ọ khá nê nâng sất tật lọp thư bông thư bông thư con thư cháu phá đầy bà bốt nâng khá nê tầng ọ à lâu thảo đà rô nà nà thầm mình thọp thư mai dương xó rô mình nghe miền nè nà đầy thọp thư mình thọp thư âu dương xó rô mình nghe miền bà nà dương mình vô đo bà năng đo thầm đăng thà ừ anh miền nà mùi mày anh miền cao bị phẩm man liên chiết môi đứng dây nó chỉ mà đai khi nhổm cao bị phẩm man liên chiết môi nó ta nó chỉ mà đai chiết phục khi nhổm đai như vơ chăng ạ đòi chăng hai ban phỏng ở dưới sai mê ta che sạt lạnh rập an đòi khnì nâng khnì nô nhiều mà ta nâng trái sừng về bế nhom khnì tự bua bạt từng pi nè nâng bắt đầu từ nè lược lang bản năng thả róm về chọp chìm pẹ về chăng ạ ha từ tiên gặp na từ bài đưa anh non là sai thầy chăng miền trọp sầm bát hơi mình phóng thua bắn phóng thua tiên hơi bởi nhu cầu còn chưa cầu anh lư cái tha thôi bon này na ao tiên này na phụ việc chơi rô xí vì chơi tập hút tới việc khám biên bon khám biên tiên này thế còn ta ao tiên vì nó bo con lưỡi cọp cầm nóc tóc pram cả lại đó tập bê quạt sạp tới nhiều mai miền này na bê quạt sạp tới miền do trọp này na từ ban từ tật tê đó là tới từ cả trong từ cầu chăn đi nè đào xong tiền kia nè một rong sao và thấy miền chiêng mà quan cru xá từ cả tới khó là phải để phân thị khăn ông tây kia chừng rai cái đào xong ấy mình bàn sao sẽ bà ta ta nâng tha bà khót chuyên miền mình nụ ca cả này châu lại chẳng dừng thương mạch dừng chai kia mà kháng pram rồi mà kháng pram rồi anh nó là sai thay khó là nơi khăn ông tây kia phóng nhóm thôi cái đào xong tiền ở bán bộ chăn đi bộ xong tiền bộ rửa trái ấy nhóm đó đó chẳng khi chùm liếc chạy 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 khơi xây mà nẹ mình tây bố cái thằng niềng nó chừng hề vậy niềng nó chừng hề cầu niềng nó ngọt bán ấy chừng hề tục nó ngọt cát chẳng đánh nhưng nó chanh bị khrom dương đó là cái đánh đọc phát tức rô xì mình bàn vĩnh ạ thì bố quạt chừng lại đặt hạ nâng ạ quạt mình cổ rốt và thò mình cổ rốt và xong mình chết thuốc bôn hơi quạt chê và tích ấy sau bạp giáng á cọp cầm nọp tục đó là pram cả lại anh tiết à lấy mình cầm nọp ấy na chùi mình xa lấy na mà chùi đó là cục khai và sốt niên nắng thay à xa co cái đánh chân bị khrom kia chứ đánh chăm co nâng là hốt cục khai và sốt máu nhiều máu à khó nà
Mình nuôi dưỡng phần này thì chia cho một mọt chom chom cả lại. Xong bây mục mình đôi khi nữa có riêng chom phần đôi khi nữa đấy. À nó là sai thay riêng khó phần à tầng ó. Phần này khát tơi nó chỉ mốt tiên mòi này. Mốt viết tơi nó đầy chứa ngừng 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 ngóng. Nên nó khơi khá là. Bạn nó thơm mà chia chia mà đái con là mấy cái đấy. Nên cả mấy chứa ta sẽ lăn thạp tên nơi ta cả ốp chân chứa ta đá rô xin châm. Thằng ngày mùi như ông con chết đà đạm bánh mà đâm lửa đầy con bố biết thầm mong. Con ơi con anh tư tư na. Ôi mai rùa phong, mai anh châm con anh mình rùa thế bởi con anh nó đạch cho sạp tầng pi nẹ mai con. À lời con anh tư tư bởi mai sạp tả anh cho hồi ta con anh rùa con anh tư tư. Tật xong cái bán con anh tư con anh. Con nâng căn bánh đào xong tiên kia ngay khá lạc bàn mà đâm ngay khá lạc ọt giúp tà nạ đê tà năng. Bài tất có ọt miên khao ai có ọt miên cái tiêu khăn ôi phùi mông kre có ọt miên tiêu sở bài có ọt miên. Nhiều mà phóp nạ khởi nát. Hãy bởi sân chế thao vì ọt bài hay ọt miên khao ai có thể ọt khao ai tiết cho bởi ọt khao ai ọt miên cái tiêu khăn ôi đây ọt tiết. À phùi mông có ọt tiết, à tiêu có ọt tiết cho phóp mà lê. Chịt môn chế xây có chịt nâng à phóp. Chịt môn chế xài thầy. Ấy cho mấy cơ phóp. Màu bí mình bòm thư bòn tiền kê về chăng. Ai vô cầm nào chăng ta. Đã từ ngày nào thì bàn áo, bàn hôm ngày nào ớt ớt. Sẽ phải đó là tiệc luôn anh bị chiến mốn đó nhôm. Sẽ có lẽ khơi tiệc sổ hả? Tiệc anh. Nẹ dìm thì bây giờ cái mơ quạt trôn phát đọc nồng. Dây mà lông tách tiệc quạt đang cài bị quạt sạp tới miền con pro mới chung mù là sở rây. Từ tôi vô trọc sản bát thì quạt lăng thua sai thay cực kề nha. Mình chạy thơ bọn thư tiên này. Còn nước thả. Bởi ca nà thơ tới vì ớt. Ừ anh phát đam thả. Mình ao thơ bọn thư tiên này. Còn mời ớt. Đòi chân tớ ớt thơ nà na, xong tiên nà na, bận bạc lục xong ngay na con mình đang ớt bớt đây. Đó là quát miên và phun miên con tôi tiên. À con nông việc phát lệch lệch mơ nè, dìm thuyền của phát lệch mơ xe bạc tà. Nó là sai thay để chạp chịt cầm nát thamay chô đâu khăn ông. À con lệch mơ khơi mà nụ mốc ạc rõ đôi khăn môi bởi vệ sao.